Mina olen põrsas Peppa. See on minu väike vend George. See on põrsa mamma. Ja see on põrsa papa. Põrsas Peppa. Känguru Kaili. On ilus päikseline päev. Külla saabusid härra ja proua känguru. Tere! Tere päevast, härra Siga! Me kohtusime lennujaamas, mäletate? See oli juba mõni aeg tagasi. Ütlesite, et võime iga kell külla tulla. Ütlesin või? Jaa, pärast meie viimast kohtumist oleme saanud Kaili ja Joey. Lapsed, öelge tere! Tere! Mina olen känguru Kaili. Mina olen põrsas Peppa. Ja see on mu väike vend George. Ja tema on minu väike vend Joey. Väike Joey elab oma ema taskus. Reisimine ajab jalutama. Kas soovite midagi juua? Jaa, tänan. Limonaad. Mu lemmik. Kui maitsev. Võtke, istet. Kas teil on kõht tühi? Mul on alati kõht tühi. Pole probleemi. Me teeme süüa. Härra kängurul on plaan hakata grillahju peal toitu valmistama. Kes soovib maisitelvikut? Nemma. Peaksime seda ka oma kodus tegema. Otot, aga see ei ongi meie kodu. Tule, Kaili! Lähme aeda mängima! Võime mängida mu lemmik mängu, poriloikudes üles-alla hüppamist. Mulle meeldib ka hüpata. Esmalt peame leidma poriloiku. Oh, polegi ühtegi poriloiku. Maapind on poriloikudeks liiga kuiv. Soovin, et hakkaks sadama. Ma loodan, et ei hakka sadama. Oi, meile meeldib vihm. Meie kodus seda tihti ei ole. No, kui te tahate, et hakkaks vihma sadama, hakkake grillima. Me võime ju hüppata ikkagi. George oskab päris hästi hüppata. Aga mina olen parim hüppaja. Vaata seda. Nii hüpatakse. Proovi nüüd sina, Kaili. Olgu. Kängurud suudavad väga kõrgele hüpata. Osa. Tuleb jänes Rebecca. Tere, Rebecca. See on mu sõber, Kaili. Tere, Kaili. Kas te mängite midagi? Me hüppame. Jänesed on parimad hüppajad. Vaadake. Tubli, Rebecca. Aga mitte nii kõrgele kui mu sõber Kaili. Lase käia. Hüppa. Ma ei taha eputada. Hüppa. Olgu. Oi, kui kõrgele. Känguru Kaili on parim hüppaja. Tule, poni Pedro. Tere kõigile. Tere, Pedro. See on mu sõber. Känguru Kaili. Ta on mu sõber. Ta hüppab kõigist kõrgemale. Kosmose palliga ei hüppa keegi minust kõrgemale. Näita talle, Kaili. Aga Pedro hüppab väga hästi. Hüppa! Olgu. Osa! Känguru Kaili on parim hüppaja. Ma võiksin kõrgemale hüpata, aga ma olen veidi väsinud. Oh, mis see oli? Vihma sajab. Nagu ma ütlesin, kui tahate vihma, hakake grillima. Ma kardan, et peame tuppa minema. Mida? Ja vihmast ilma jääma? Härra kängurul on nii suur vihmavari, et kõik saavad selle all vihma eest varju. Toit on valmis. Kellel on kõht tühi? Minul! Nämma! Peppale maitseb maisitõlvik. Kõigile maitseb maisitõlvik. Vihm sai otsa. Vihm teeb kõik nii värskeks ja roheliseks ja märjaks. Ja puriseks. Nii hüpatakse poriloikudes. Osa, see on lõbus. Mina olen parim hüppaja, aga Peppa oskab kõige paremini poriloikudes üles-alla hüpata. Tõlkinud Reet Krosberg, teksti lugesid Maiken Pius ja Rain Simmol.